An zanvie 2022, atraver enn sirkiler, vinn dir nou ki nou bann pansion, li pou et aziste anielman a 0.25% olie de seki li ti deza etabli dan bann rules de seki nou apel Air Mauritius Limited Pension Scheme, li ti a 3 a 5%. Savedir, an average, li bizin enn ogmantasion tou le lane dan nou pansion ki nou gagne, li bizin ant 3 e 5%, savedir enn average de 4%. Savedir si inflasion li 6%, 7%, dizon, nou pa pou gagn 7%, nou. Li pou kap lor 5%. Enn retrete d'Air Mauritius, li pa gagn 13em mwa. Li pa gagn enn azisteman, seki tou dimoun gagne. E zot konn bien, an 2020, kan Covid ti tape, ziska preske 2023, linflasion ti pe bat ant 12 ziska 20% mem. E nou, nou ti pe bizin kontant nou. E lor la, an 2022, zot vinn redwir sa a 0.25%. Fer enn sinp kalkil. Pou enn dimoun ki gagn enn pansion de 30 000 roupi par mwa, savedir so azisteman pansion tou le mwa ki li pou gagne, se 75 roupi. Me dan Air Mauritius, bann dimoun gagn zot saler, bon, kan dan tou konpagni laviasion dan lemond, li koumsa, pa mo krwar li koumsa. Zot gagn osi bann privilez de vwayaz ki nou apel concessional rebate travel. Li pa kado sa. E li pa enn privilez absoli sa, parski ou oblize donn priorite bann pasaze peyan. Lerla ou rantre ou. Lepok kan ti met 140 dimoun de Air Mauritius deor an 2020, zot ti servi media exakteman pou fer enn bashing dan piblik, pou fer persevwar ki sa bann dimoun de Air Mauritius la, se zis bann dimoun ki, bann zwiser, an dot mo, ki nou bizin korize, parski fodre ena plas lerla ki enn staff, e li pa aplik ke pou le anplwaye d'Air Mauritius. Enn dimoun ki travay Air France, ki dan IATA, ki tou sa bann konpagni la, zot gagn drwa apply pou demann pou vwayaz Air Mauritius egalman, selon bann reg ki Air Mauritius permet. Savedir, mwa osi, mo gagn drwa demann British Airways enn biye, mo demann Air India enn biye, mo demann Air France enn biye. Se enn lakor ki zot fer, mo pa pou servi bann term teknik ki trouv dan ID Travel, ena tou sa la.